Salam sejahtera, sobat Indofarm ID. Semoga kamu tetap sehat hari ini. Kali ini, Indofarm akan mengulas tentang peternakan unta modern. Biar nggak penasaran, yuk simak terus videonya, hanya di Indofarm ID. Unta merupakan salah satu hewan ruminansia yang telah lama diternakkan oleh manusia Hewan ini memiliki daya adaptasi yang tinggi terhadap kondisi lingkungan yang keras sehingga sangat cocok untuk diternakkan di daerah-daerah kering dan gersang Peternakan Unta diperkirakan telah dimulai sejak zaman prasejarah Hewan ini telah diternakkan oleh masyarakat di wilayah Asia Barat, Afrika Utara, dan Timur Tengah, unta juga telah diketahui banyak digunakan sebagai alat transportasi, sumber makanan, dan bahan baku untuk membuat kerajinan tangan. Saat ini, Australia merupakan negara penghasil susu unta terbesar di dunia. Produksi susu unta di Australia mencapai sekitar 300.000 liter per tahun. Negara-negara lainnya juga menjadi penghasil susu unta, antara lain Somalia, Ethiopia, Kenya hingga Arab Saudi. Susu unta terkenal memiliki berbagai manfaat bagi kesehatan antara lain meningkatkan sistem kekebalan tubuh, membantu pencernaan, menjaga kesehatan tulang, membantu menurunkan berat badan, hingga memiliki sifat anti-inflamasi. Manfaat susu unta tersebut disebabkan oleh kandungan nutrisi yang terkandung di dalamnya. Susu unta diketahui mengandung protein, lemak, karbohidrat, vitamin, dan mineral yang tinggi. Selain itu, susu unta juga mengandung laktase yang tinggi sehingga mudah dicerna oleh orang yang memiliki intoleransi laktosa. Keterak unta tidak terlalu sulit, tetapi membutuhkan perhatian dan perawatan yang khusus. Biasanya peternak akan memilih bibit yang berkualitas. Bibit unta yang berkualitas memiliki ciri-ciri sehat dan tidak cacat umur sekitar 2 hingga tiga tahun berjenis kelamin betina maupun berjantan hasil keturunan bibit unggul selain bibit yang berkualitas pakan yang cukup dan bergisi juga harus diperhatikan unta merupakan hewan herbivora pakan unta terdiri dari rumput daun-daunan dan buah-buahan unta juga sangat membutuhkan air yang cukup pengaturan kandang yang nyaman dan bersih juga harus dilakukan kandang unta harus dibuat dengan nyaman dan bersih, aman, bebas dari hama dan penyakit. Kandang unta sebaiknya dibuat di tempat yang teduh dan jauh dari kebisingan. Unta diketahui juga merupakan hewan yang rentan terhadap berbagai penyakit. Unta rentan terhadap diare, kolera, dan parasit. Sehingga peternak perlu melakukan pemeriksaan kesehatan secara rutin dan memberi vaksinasi untuk mencegah berbagai penyakit. Susu unta dapat diperas secara manual atau menggunakan mesin pemerah susu. Pemerahan susu unta secara manual dilakukan dengan cara memeras susu dari puting susu unta dengan tangan. Pemerahan susu unta secara manual membutuhkan keahlian dan tenaga yang cukup. Selain dengan cara manual, Pemerahan susu unta menggunakan mesin pemerah susu juga dilakukan. Biasanya para peternak akan memasukkan puting susu unta ke dalam mesin pemerah susu. Pemerahan susu dengan mesin diketahui lebih efektif dan praktis, tetapi membutuhkan biaya yang lebih tinggi. Pengolahan susu unta dapat dilakukan dengan berbagai cara, tergantung pada tujuan pengolahannya. Namun, secara umum, susu unta dapat diolah menjadi berbagai produk, misalnya yogurt, keju, es krim, susu pasteurisasi, hingga susu bubuk. Nah, demikian pembahasan kita kali ini tentang peternakan unta. Semoga bermanfaat, sampai jumpa di video selanjutnya.